Rimarininchi. Rimarininchi. Punchapa Mitakuinimpi. Revista semanal. Rimarininchi. Chayaikamu. Tukui Willakuikunata apamuspa. Masua maluya mahelia mataglaktanchipa hankichkan huliakuna kainata chaykaramchkanchika kaya revista semanal Rimarininchi nisqan programanchikwan kunan sábado suqta punchaw junio killa tarikulachkanchik sábado suqta punchaw junio killapi wawqillaykuna panichallaykuna Oranchik para 8:08 de la noche la puglakuykunata qhipirik marichaykamlachkanchik wasichaykiman llaqta chalyaykiman wawqi chalay pani chalay tanchik sutin prima kuykuylla chanaqa chiqapchasunña willakuykunata willakuykuna kaylamanta waklamanta chaykamulachik kanrika wawqillaykuna pallaykuna natinqa chiqapchasunchikñaya bueno kay willakuywan riki qallarisunchik aprovechalaman kay Limapi riki kay metropolitano musuq carruyuqkunaña kanqa sumaqcha carruchakuna modernos carruchakuna atakachaw ninapaq hina aerodinámico nisqanqa yaqa tren balakuna Japonpi tren bala waqna modeluchamiki entonces waqna modeluchakunataña ruwamuchkanku musuq flota de metropolitano allimi chay modernizaychik chay punta laqlakunaqa lliwña malurakuchkan chaypi waqpi sayayqarin kikinku pura chokarqarin imachu pasakuchkanpas faltan seguramente kay metropolitanopaqa nananriki chay imashuti IA nisqan chay sistemankuna chayniyuqnachu hamuchkanpas kay musuq carrukuna imaynaya chayniyuq kaptinqa allin kanman riki entonces chaqaya nisqan riki kaqlla riki agendata yapaykullanku hinalla chay metropolitano purinanpaq hinalla chay metropolitano Limapi llamkaspa runakunata apakachananpaq hinaspaqa riki kunanqa kaqaya kaypi nisqanña riki más modernos flotas nisqantam metropolitano riki churaykamullachkan nispa nisqanku Mari wawqichalay panchalay chayniyata riki kay carretera central mallayman iman pasakuchkan kay carretera central pigaqaya wawqichalay panichalay carrukuna chukarullasqa kaypaq wachkanlla kay hatun carrukunarqa camión y minivan ninriki chaypi principalmente chukarunku pero manachus kaypiqa chulallañachu ahí está el camión kay minivan totalmente ahora kay qhawarikusunchik kay uklawchanmanta foto tomasqata kaypi qawakuchkanchik kay uqllaykuna kay minivan riki kaynata riki kay ñuturullasqa ahí está kay ñawpaqninman riqtariku uqllaykuna chaysik pasakusqa kunan tardikuqta 2:48 yaqa 3man chaykusqa tariku uqllaypallay chaypis antes mana wañuykanchu solamente kirisqa nishu kachkan pero kay minivan nishu ñutusqa kachkan antes iki kirisqakunalla uqllaykuna kaypiqa wañuypis kachkanmanchik kay minivan total ñutusqa tarikullachkan kimsa camión más minivan chay choque karma kimsa camión primero chik chay camión chaymanta riki chay minivan chay qhipanqatiqkunapas riki qayllaslla suyuylla riki hatinakuspan chayta ruwaron kay kilómetro 88 San Mateo Wandor nisqanpi riki wawqillaykuna pallaykuna San Mateo Wandor nisqanpi chaypi achka kirisqakuna tarikullachkan nisqankumiki hinaspataq chay chuki karuptin wawqillaykuna mana pasi karqachu chay ñan riki chulalla ñanmi kay Vía Los Libertadores hina riki kay carretera centralpas chaypi riki kayla waqla winakurun chay camionkuna hinaptin mana pasipas kanchu kaypi churaykusunchikpas kaqaya kaypi qawakuchka wawqillaykuna palaykuna tu carreterami chakakurusqa chay hatun camión riki hinaspan harkarullasqa purinankutapas rikaw
antes mana kanchu riki wañuy chaylla unikujarika allinpaq wawqiykuna pallaykuna allinpaq riki mana kanchu wañuy kachkanchusmi videonchik a ver chay videonchiktapas hawaykullasunchik imaynas pasakun riki chay accidente de tránsito kay carretera central nisqanpi riki wawqiykuna pallaykuna accidente de tránsito carretera central a ver kayta mirachaykachishunchik masta juntaniq chata ahí está a ver audiotapas nada chatayllapaykusunchik ajá a ver bueno audio Un triple, cuádruple accidente en la carretera central. cuádruple accidente carretera central nisñochkancha y falla de origen mi chay audio ama ina chayna grabas kachka más bien audio kay uraylapi kay kachkankay choque anaylapips ayta otro choque kaypi minivan total ñutusqa camionkuna kallpawan rikay apanakurunku cuádruple choque nishkankumik waka minivan wawqillayku total mastasqa mayqintaña hawachikmanpis camarografopas atichkanñachu hukninta hawachikuspan riki wawqillaykuna pallaykuna hanay hora riki kay camarógrafo chawpi quedarlusqa grabaspan chaynaqa accidente de tránsito pasakurullan avanzasunchik porque achka willakuykuna kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna puro accidentes full accidentes mallay mama unquqpa riki carro ambulancia apuraman hospitalman apachkaptinsi bajakurullan wawqillaykuna pallaykuna bajakurullan ambulanciamanta apuraman riki chay unquqta hospitalman apachkaptinko imaynata chayqa bajakurunqaqa nishkanchik kay ambulancia riki wawqillaykuna pallaykuna apallachkasqa unquqta enaspas chay patakcha kasqa riki velocidadwan richkan patakcha kasqa hinatin chay patakchapis wawqillaykuna pallaykuna qipan riki kichakurun punku qipa punku kichakurun hinaptinsi chay camilla wawqillaykuna pallaykuna chay unquqpa camillan pawaros hawaman pawarun unquqnintin wawqillaykuna pallaykuna hinaptinsi riki antes chay ratuchalla riki chay qipantata qatichkara motowan chayta rikuruspan chay motonwan sayarachinman kasqa apuraman bajaykuspa chay camillata mana chayqa camillan tinqaqata churipukunman karqa wichiykachinmanchu karqa antes riki chay qipan riq moto chayuq riki sayarachisqa chay bachikunan chay riki uchayuq wawqillaykuna pallaykuna carreteranchikkuna riki ñanninchikkuna yachasqanchikna tojollaña rumillaña ranrallaña uchkullaña entonces chaypi kay pasakurullan wawqillaykuna panchallaykuna más grave kanman karqa nishkanku antes kaypi kay partichata wiñaykasunchik chiki wawqillaykuna kayka unquq lluqsikaramusqa kay ambulanciamanta chayta riki antes allicharullanku hinaspas kaqlla apanku chay napi ambulanciapi compañía enfermerapas enfermeropis mana chayqa cuenta tukurqachu camillapas pawanankaman wawqillaykuna pallaykuna chay bachipi chay pasakurunqa kaypi chay motoyuq kallpaykuspan sayachichkan nata chay camillata wawqillaykuna pallaykuna pero antes mana wawqillaykuna pallaykuna nishu grave pasakunchu o chay reaccionaron qipan riq riki Mari wawqillaykuna pallaykuna chaynata arquipapipas chaqaya choque iskay camionkuna kay Santa Rita nisqanpis chocaron wawqillaykuna pallaykuna chaypipas huk panichallanchik riki kirisqa tarikurullanqa kaypi carreteramantapas lluqsicharqa uklaw chamanraq kay carro kay ñaqtuskachik kaypi riqchik panichanchik seguramente copiloto kirisqa tarikurullan chaypis wawqillaykuna kunan 2:40 imi chay horata carretera centralpipas chay horata kay arquipapipas chay horata kamas chay horata yachachinakusqañachika kay naturaleza nisqa chaypi chaqay wawqillaykuna pallaykuna kay Panamericana Sur nisqanpi kunan sábado riki
2:40 de la tarde chay horata kay distrito de Santa Rita de Siguas nisqampi kay arkipaman chaykuchka España ariki chay chukarullanman kasqarik wawqillaykunawan paykunawan iskay camionkuna manami plakankunataqa ñawinchasunñachu antes riki wawqillaykuna pallaykuna kirilla riki mana wañuykanchu chay huknin camionpa choferninpas wawqillaykuna pakakurusqa riki pakakurusqas mana riki rikuchikuyta munasqachu seguramente uchayuq riki chay chukarusqanrayku hinaspapas ninkutaq chay choferqa chay pakakuq choferqa upiasqa machasqas kanman kasqa nispa chaynapichiki chay carrunta riki apuraman apaykun chukarachirqa riki wawqillaykuna pallaykuna utaq riki rimapakuspan huklawkuna hawakuspan o tomaymaspan rirqa mana cuenta tukurqachu hawarikutinqa riki ña chukarurqaña mas rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari chaynallataq kay Punolawpipas wawqillaykuna pallaykuna Punolawpichu kaykachkan mana nortelawpi nortelawpim kayqa costaneraqa nortelawpim wawqillaykuna pallaykuna a ver qhawaykullasunchik kaypi maylaw zonaman kakullachkanki kay Yadara Los Palos kay nortelawpi wawqillayku Tacna mana nortepichu sino Tacna Tacna entonces kunan riki kay Tacnamantapas willakuy chayamun wawqillaykuna pani challaykuna Tacnapis kay kilómetro 5 carretera costanera nortepipas kachkaman costaneraqa chaymi pantachkarqanchik kay carretera costanera wak distrito Yarada Los Palos nisqanpi waka Tacna suyupi accidente pasakurullasqa kay camión riki kay chokarusqa riki kay 4x4 camionetachawan wawqillaykuna pallaykuna hinaspapas chay local comercial nisqanmanraq wawqillaykuna pallaykuna pasakuykusqa kay camionqa kay chokarusqarqa chay local comercialpa chay punkuntapas seguramente ñuto imarqapas taqma imarqapas riki wawqillaykuna pallaykuna chay camiontas aparishkasqa kay Miguel Ángel Quispe Cruz chaytata aparishkarqa riki kay mama Sandra Luisa Cruz Pedraza 54 años chay iskaynin apachkarqaku paykuna riki kay nishu chukarusqanwan kirisqa tarikullanku chayninku kay camionmi uchayuqqa kay camion riki chay accidente ruraq chukaron riki kay 4x4 hinaspa de paso kay local comercialmanpas pasakuykusqarqa antes chayman chokaron kay de frenteta hinaspaña sayarullasqa riki wawqillaykuna pani challaykuna chay dueñonpas chay accidente hora chay local comercialpiqa tarikullanwansi kasqa hina ukupi antes riki mana riki chay camión mas ukukamachu yaykurullarqa mas ukum yaykurunman karqa hinaspaqa chaypi kaqkunatapas saru imanmanpas karqa ninkutaq kaypipas igual kay runa machasqas rinman kasqa machasqa upiasqas rinman kasqa kunanraqtaqa kunanqa kachkan wawqillaykuna ley secapi haykañataq chay accidente kay hukninpas igual machasqas kasqa nin kayqa Santa Ritapi kayqa Pampapi wawqillaykuna pallaykuna kay hukninñataq Tacnapi chaypas igual machasqata wawqillaykuna pallaykuna mas rimari wawqillaykuna pallaykuna chayñata riki asalto mañata yaykusunchik chay chukillamanraq yaykusunchik asalto maña yaykusunchik delincuentekuna riki wawqillaykuna pallaykuna balata kachaykarisqaku kay empresa de transportes Zetabus nisqanman chaypi riki kay rimayman hina nisqan lluvia de disparos ñawchkanchik wawqillaykuna pallaykuna parata hina riki patatatarachisqaku chay empresata wawqillaykuna pallaykuna chay nichkanku riki manam ni hasta viajanapaqpas illanapaqpas valenñachu chay asaltantekuna chay delincuentekuna chay suwakuna chay extorsionadorkuna hasta empresa de transporte interprovincialtapas chay asaltachkankuña chay baleachkankuña wanchichkankuña nispa rimay kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna ari kay empresa interprovincial Zetabus rika interprovincial apan riki runakunata
Chay periki kay moto puntaron mangasqa hinaspas chay motomanta riki balata kachay kulasqaku suqta balata hinaspa riki chayñataq wawqillaykuna pallaykuna chaynata ruwaruspachiki chay motuyuqkuna pasakunman karqa kay balapa kacharisqan kaypi dibujasqacharaq kachkan riki mas rimari wawqi challay pani challay chaynallataq kay San Juan de Miraflores nisqanpipish wawqillaykuna pallaykuna baleanakuy karon asaltantikuna wawqillaykuna pallaykuna chay delincuentes asaltantes chaykuna riki asaltasqaku imachankunatapas riki hinaptin riki chay carrupi viajasqa iskay policía civilman pachasqa seguramente samananku puncha día franco ninguchu chay punchawninpi karqaku hinaspa riki samasqankurayku iskaychanku purichakuchkarqaku civil pachayuq chay policía kasqanta cuentata hukurunku kay asaltantikuna hinaspas balata kachaykun iskaynin policiaman chaypiqa iskay policiakuna wawqillaykuna pallaykuna kirisqatari kurullanku chay iskay policía herido wawqillaykuna pallaykuna kaykama riki kay accidentes chaykunamanta wawqillaykuna pallaykuna kunanllañam rimananchik kachkanmi paqarin elecciones segunda vuelta riki wawqillaykuna pallaykuna elecciones generales segunda vuelta paqarin puncha wawqi challay pani challay chaynaqa rimarisunñaya kaymanta rikaw ari kay tayta Carlos Álvarez pas ñuqallayqa kaykumanmi botasaq nispa riki rimaykullarqa hinaptinmi kay partido País para Todos o sea kay Carlos Álvarez pa partido kay comunicadota Jorge Caramun chay ñawin chaykusunchik riki llapanta hinata rikaw hinas kaynata niskan rikaw kay comunicado partido Perú para Todos o País para Todos. Ante la difusión del video de campaña de la señora Keiko Fujimori en el cual hace referencia a propuesta impulsada por nuestro ex candidato presidencial Carlos Álvarez y se muestra documentación vinculando al País para Todos, consideramos necesario precisar lo siguiente. 1. País para Todos no respalda la candidatura de Keiko Fujimori. Carlos Álvarez chique apoyan manam ñuqayku hanishkan kay wawqillaykuna pallaykuna. En consecuencia rechazamos cualquier uso de nuestros símbolos, documentos o propuestas para sugerir lo contrario. Del mismo modo, cualquier pronunciamiento de Carlos Álvarez corresponde exclusivamente a una posición personal y no institucional. Kay hina kikin parimakuynin, manam partido parimakuyninchu. Manam ñuqayku partido autorizarqanikuchu rimananpaq ninrik wawqillaykuna pallaykuna mientras wakiqkunapiñataqmi que normal partidunkuwan tiyanyanakuykuspa apoyachkanku Keikuta kaspapas o Roberto Sánchez kaspapas pero kaypi niskan manam ñuqaykuqa kay partido País para Todos apoyanikuchu Keikutaqa ni con wawqillaykuna panchallaykuna kay País para Todos papas kananmi karqa riki congresistanguna ganaronmi elección peja kay Carlos Álvarez más de 6,000 votos wawqillaykuna pallaykuna o sea 6,000 no 600,000 algo así no 6% casi 6% wawqillaykuna pallaykuna incluso kay López Chaupa partido tapas ganacharqaraqmi pero iman pasakurun kayninpa rimarqanchikña manami que churayta atinchu ni chulla congresista tapas senador kaspa ni diputado kaspapas chaynapi riki kay País para Todos Carlos Álvarez partido riki qiparon wawqillaykuna pallaykuna qiparon mana chayqa congresistayuq kachkanmanku karqa ni chulla congresista tapas churanchu kay segundo kay llapan ñawin chaykusunchik para País para Todos no está integrado por una sola persona, es una organización política con presencia nacional conformado por miles de militantes, dirigentes, coordinadores regionales, cuya posición institucional se construye de manera colectiva. En este sentido,
ninguna opinión individual, por relevante que sea, puede sustituir ni representar por sí sola la voluntad política del partido. Ñuqaykuq achkam kaniko hinaspapas sapa suyupim kachkan dirigenteko manam chullarunallaka anki maynaña atisap kaspapas o llumpay allin rimaynin kaptinpas ariki lliwpa rimayninchu manam chaynachu nichkan arika chayñataq kimsa kaqpi nichkan kay partichata masta ñawinchaykusonchik. Asimismo, las instancias partidarias de nuestra militancia han expresado en manera mayoritaria que las propuestas que guardan mayor coincidencia con los principios y planteamientos defendidos por País para Todos se encuentra en la candidatura de Roberto Sánchez y Juntos por el Perú. Claro, con Kai Penichkan. Ñuqaykupa chay según plan de gobierno yukuman hinaqa chaynallataq riki kay rurayniykuman hina chay principios ninrikaw chayman hinaqa ñuqaykupaqa tupan Roberto Sánchez chayna Juntos por el Perú nisqanpaqmi nisqanrikaw. Entonces kaypi nisqanri que País para Todos reafirma compromiso con transparencia, coherencia política y respeto de voluntad de los militantes kaypi awqillaykunan pallaykuna llapachanku manan sutin ñawinchasunñachu kaypi, solamente kaypi chay suyukunallatan ñawinchaykusunña. Ahí está región Amazonas, Ancas, Apurímac, Cajamarca, Callao, Cusco, Huánuco, Junín, La Libertad, Ucayali, Lambayeque, Lima Metropolitana, Lima Provincias, Loreto, Madre de Dios, Moquegua, Piura, Puno, San Martín, Tacna, allin Cachcasacoja a nivel nacional, o Aujilegona, Pallaygona, pero imainampi mana logra y corjacocho, ni chulla congresista tapas apaykuyta chay faltaron manam chulla congresista tapas apaykunkuchu, a pesar de que kachkarqa riki 6% 6% sowan pasacharqaraq kay tayta López Chauqa kay Carlos Álvarez qhipanpiraqmi kachkan según revisasqanchik minaqa, pero mana lograronchu bueno. Chayna kachkan paireke fujimorista niranchik siempre Carlos Álvarez fujimorista mayta claro wawqillaykuna pallaykuna ni partido apoyanchu chayñatariki chaynallata kaqayariki material electoral apaq paqarinllaña kunan punchu riki material electoral apallachkarqa wawqillaykuna pallaykuna kay ompepata kay Kotawasi kay Huancavelica lawpichusmi kachkan arquipalawpichu maylawmantachi apachkarqaku arquipalawmantachu kay Apurímac lawmantachu maylawmantaya, pero chay carro wawqillaykuna pallaykuna perderullanman kasqa kaypi kachik policiakuna seguramente carrota allicharurqaku aunque sea tukuy tutapas chayachinkuchik kay material electoralta mana riki kanchu que sufre accidente niskam kaypi wawqillaykuna sufre accidente nispa niwachkanchik. Seguramente kay perijo carrota conseguimos por carro anrique chayachinku kay material electoral manam kanchu kirisqakuna solamente daños materiales chay material kunapas allinllas kachkan manas dañakunchu chay material kunapas chay material kunariki impecable kayta deben sumaq planchasqa charikaw sichum hapichusqa kanqa doblasqa chakuna kan chaytaqa riki narunqaku chayqa manam allinchu nispa miki anulanqaku rechazanqaku riki observasqa karunqa. Entonces chaychakunamantam chay impecable kanan chay material kuna bien kunan kay elección manta rimachkancha ri paqarinllaña kasqan rayku riki wawqillaykuna pallaykuna chaynaqa siguisunchu kunan tutas riki kaqaya pajarin Limapaq pajarin elecciónpaq kaqaya kaynaña carro suyullaña wawqillaykuna pallaykuna suyakuchkan material electoral ompepata apapunankupaq listo challaña incluso viernes manta nirqakumi hayna punchawmanta pero huk karukunamanqa hayninpakunar apachirqaku kay semanata kay hayninpa lunes man depende de la distancia riki apaytaña qallaykuchkarqaku incluso kay yunkakunamanpas kay miércoles punchawkunallataraq apachkarqaku chaynapi riki imapas problema kaptinqa ahí mismo solucionanankupaq
Seguramente el material con que imam Kajlaricao, Kajanich que más de 2.000 locales de votación de Lima metropolitana, Kagaya, ánforas, cabinas, implementos, listo, Chayaña, Kachkanrico, Ojlegona, Pelegona, Yailapa, local de votación manchay con ambas, carro, suyo, Chayna también, Chay, Corbe, Tororang, Mangar, Mate, Chay, Corbe, Topsorang, Ojlegon, Pelegona, Harkuchi con Angama, Chay, Tarang. Paichu chairora y charonan con acho chaitarora, bueno, ya chacuchcancho, rica, investigación por ichcancho, pacachcanco, rico, con a palaycona. Y me nampea chay mana, chay misa con a instala corgacho, y tucuy punchao, pues ni pajarín ni tinconaps. Pero ñari que cajaya, pajarín pa listo chayaña, un carro con a suya cuchcan cajaya, con antota astana con ga, con achillay con ga, que local kunan carga y con kusapa carro mariko aukle con ya destinas ganikach kan sapa carro mai local kuna mampas riki chaychinango pa man chaylacho mana chaylacho contaloría niskantaxi aukle con apalay con taring mankasqa chay falla konata chay material electoral niskan apaypi contaloría pas chay tjawarich ka aukle con apalay con falla imaynanpitaq kachkan manachu sumaq embalasqa kachkan manachu sumaq tachu apachka imaya chay pasakuchkanpas pero contabilidadpas kunan hawan kachkan kay segunda vuelta pa wawqiykuna para que mana chayllachu kay alias Bane chay corrupta cuellos blancos wawqiykuna pallaykuna chay Patricia Benavides país kunan encargado kay elecciones hawarinanpaq chay nichkan imaynanpiraq chay mamakuman quykunku seguramente ima trucutapas chay ruranqa imachatapas hawaykuspaq ahí mismo chay local interveninanpaq rikinaspa fraude ninanpaq así que Jurado Nacional de Elecciones ompi kunan cuidakunaykichik sumaqta apanaykichik elección sino chay mama banerik listo challaña kachkanqa porque chay banerik achasqaña wawqiykuna pallaykuna Fujimori con brazo judicial o con palegona. No es baja, Leo, un pententare que jurado nación elección inte de la pantaps winaron gan cárcel manchay mama banej. Acho chaitait Castillo taps que impon apay cacherja. Chay nari que a propósito hoy con kupay manchay atita chay kunangari que jaina punchamanta chay mama baneri kalpa kachach kan wawqiykuna pallaykuna kay material electoral nisqan hawaypi ojalata alin hawaykullanman chataq chum chaypi marcasqakunataña o chay material kuntaq cambiasqakunataña apachkanku imaynaya chayñatariki chaynallataq kaypas importante wawqiykuna pallaykuna importante ñari que elección hallakuykunña kay Nueva Zelanda nisqanpi ña hallakuykunña wawqichalay panchallaykuna Nueva Zelandapi ima horapiñata kachkanku chayta hawaykusunchik porque qué hora es nispaya tapuykusunchik kunachallan kunan hora kunan kachkanku la 1:35 de la tarde domingo 7 de junio 1:35 de la tarde piña kachkanku wak Nueva Zelanda nisqanpi wawqiykuna pallaykuna chay Nueva Zelanda mi kachkan kay chimpallanchik pina kay Océano Pacífico nisqanpi ari kay Océano Pacífico pi kachkan riki chay zona horaria parte riki wawqiykuna pallaykuna chaychaman kay Océano Pacífico chawpichantami que chay línea horaria y fecha riki richkan chayta pasaron inti naptenqa ya sábado manta, domingo manta, tigragoron, domingo manta, lunes manta, tigragoron, segundo chayapi. Chaychata pasaron, camas chaupicha kachkan que rayacha, chaychata pasaron, en un segundito ya hasta ya. En punchaman, ya tigragoron, wawqiykuna pallaykuna. Entonces, kay Nueva Zelanda, katarikuchkani kay Océano Pacífico nisqanpi. Y chay piña kunan horas tarikuchkan 1:35 de la tarde kunan kay rimas hora porque oranchi kachkan kay Perupe 8:36 actualizaykusunchik kayta 8:36 naptenqa wak Nueva Zelanda pe kachkanku 1:36 wawqiykuna así que ña faltachkan aschallaña a ver 2, 3, 4, 5 tawa hora challaña faltachkan menos llaña 15 hora partillaña faltachkan elecciones to coronanpaq wawqiykuna pallaykuna porque
elecciones toconja a las 5 ya estamos a ver, Japón, hecho elecciones, Japón, ¿qué hora es? Ya, Japón pipas, ya, elecciones, Japón pipas, cachcan 10:37 de la mañana. Temprano, las 10:37 de la mañana, ya cachcan Japón pipas, así que 8 de la mañana, captain, a las 6 de la tarde, que jaya con mancarga, elecciones Japón, Nueva Zelanda, pejare que hace, a ver, y ahora temprano, temprano, que hay cachcargan, chiquina, sabaya, pera, Nueva Zelanda, domingo, piña, 8 de la mañana, piña, cachcarga, correcao. A ver, maígen, lachta con apes, jaya con elecciones. A ver, China pipas ya jaya con elecciones, porque ya China pipas cachcan 9:38 de la mañana. 9:38 de la mañana ya cachcan China ya pipas. Y chay pipas jaya con Australia igual, Australia, paikunapas ya 11 de la mañana piña cachcan. Entonces paikunapas que ya elección tajale cachincoña Nueva Zelanda pues primero tarik mesa instalacos cachay mantaga que poco a poco que zona horaria avanzas kan mahina arik Australia, Japón, China pipas ya hace una hora jale con ya ojale con apale chenya ta a ver mai pim kachkan hatek nin China manta Rusia pipa seguramente wakla tupak peja jale con yarikao que la peja manara porque Rusia peja achka zona horario yogme a ver, Taiwán, y moran cachca 9:39, porque chay pipas ya elecciones jaya y con ya. China ya Vietnam, a ver, Vietnam, Vietnam pipas ya hace media hora que hay programa jaya carganchik. Ya Vietnam pipas jaya y cuchcarjaña elecciones ya son 8:39 de la mañana Vietnam pe chañata India, a ver, India peja jaya y cuchcarña chumanaracho India peja a las 7 de la mañana ya 7 de la mañana ya India peja, así que una horita falta chaymantari que ya ñoganchica y picachcazón chique a 9 de la mañana, no 9:30 cachcazón chique. En Apten, India peja elección jaya y cuchcanga 8 de la mañana. Y chayman poco a poco avanzamos a Pakistán, no sé, Medio Oriente, permana segunda vuelta, chay problema con la guerra con la casjangaray. Chayna poco a poco avanzamos con pan y chay con elecciones en diferentes zonas horaria manjinarik. Mario con Apalegón, así que Nueva Zelanda, ya Tokuy con Angopaña, Kachkan, Kim Saura Chelen, Valtachkan, elecciones Tokuy con Ampenas Paja, Yupaigos Paja, Ñari que guarda y con Taji con Gacoña. Entonces, Pajari Ñoganchi, Botaita Tokuy Kuchazón, Chinatin Chaira, Paikon Amanda, Muchkanga, Coreke, Piman, Botas, Hankota Paz. Chaynata riki chaynallata a ver militar kunapas listo chalaña kachkan que bajlegon pelegona listo chalaña kachkan llam kay kunanko pari policía kunapas ña llam kachkan kuña nispam niwachkarjanchi kunan serike kaypi llam kay kungako 45.000 fuerzas armadas bajlegon pelegona paykunapas chay material electoral tarike hatari kungako así que pajarín paj listo chalaña kunanka sumaq preparas hinachos mi kachkan Hainin pamantaja, hainin paj maicha pasarga chay corbeto tenutin chay fallach carja, pero conan ya hay 45.000 efectivos policiales nishansel, requeña llamca y cuchcan coña conan manta pacha. Chañata iglesias evangélicas, chaymanyata son charika y criticar canchi iglesia evangélica con tapas, chañata seguramente redes social con ape uyarir hankichi que de que pastor o pastora de que rimarich carga mam izquierda mam botan que chicho amam caima principalmente izquierda con Trump pericao amam chay napa Sánchez man botan que chicho nispa hasta predica con ape que se parti chantarik chacho digamos carga ko predica con ape que rimach carga ko pastor con ojlegon balegon ape crítica cachcarja contra la iglesia evangélica incluso no pone pas criticar no ojlegon balegon
Kaypeqa manam pipas maypas iskapanchu wawqillaykuna pallaykuna, todos le damos igual wawqillaykuna pallaykuna. Entonces hasta iglesia evangélica kunapas kunanqa reaccionaramon porque llumpay crítica chaskichkarqaku por culpa de algunos pastores rikaw, chay pastorkuna chayna comunismo pa derecha pa izquierda pa contrampe predikachkaq o favor pe predikachkaq rico wawqillaykuna pallaykuna grabarachikun kurikaw, pero puntakunamanti yachasqañan kay movimiento misionero mundial chay ñataq riki chay iglesia bíblica, iglesia bíblica chaykuna políticamente participasqanku, misionero mundial fujimorista desde su fundación wawqillaykuna pallaykuna hasta kunankamanpas hasta mama Keikutapas pusasparaqmi que ayunakusparaq Tayta Diosman qunqurik mamaku qanmi gananki ñam Tayta Dios ninña qanmi gobernanki nisparaq riki hayk'aqta chay videokuna kachka wawqillaykuna manan chayta hawasunchu manataqmi repitichisunchu chayta, pero simplemente maskaykuchik redes socialespi chaypi tarinkichik chayta wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, como chaynakuna kachka llumpay crítica kachkan kay izquierda pa contrampe de parte de la iglesia evangélicas, chay críticas hanmanta llumpay crítica kachkan riki kay iglesia evangélica pa contrampe wawqillaykuna pallaykuna, ten paykuna kay comunicado jorquykamun ayta Iglesia de Dios Pentecostés del Perú nisqan paykunapas comunicado por separado paykunaqa comunicadota jorquykamunku enas kaypi nisqanku mana ñuqaykuqa mayqin partido políticomanpas sirinikuchu nispa rikaw kaypi mistirimaypi la naturaleza de la iglesia es espiritual y no tiene connotación político partidario. No existe acuerdo con ningún partido político. Allí aclaramos que wawqillaykuna pallaykuna libre kachun votantekuna pimams votaqa, pero amataqaya a través del púlpito riki disimulado chay que chaymanta rimamuychiktaqchu rikaw. Igual CONEP yacha wawqillaykuna pallaykuna es Concilio Nacional Evangélico chay existe en primer organización de todas las iglesias wawqillaykuna pallaykuna no sé hayka iglesias kay CONEPman pertenece compas cantidad de iglesias wawqillaykuna pallaykuna kay CONEPman afiliasqa kachkanku chay primeras iglesias kuna rikaw si llapacharan iglesias kayman afilias kachkanku requisitollantan cumplichaykunku hinaspa chayman cumplichaykuspaqa afiliakunku. Entonces Concilio Nacional Evangélico del Perú nisqan paykunapas igual pronunciamientota jorquykamunku hinaspa ninku mana ñuqaykuqa como iglesia mayqinmanpas yanapanikuchu nispa igual fe cristiana en el Perú nisqanpas huk organización kachkan wawqillaykuna pallaykuna chaytaqa riki kay huk iskay kimsa tawa pichqa iglesialla chay pichqa hatun iglesiakunalla fundakuykusqa wawqillaykuna pallaykuna kay fe cristiana en el Perú, o sea mana CONEPman afiliakuspaqankurayku Asamblea de Dios CONEPpim kara, pero chaymanta lluqsikarama hinaspa huk grupota formaron Movimiento Misionera Mundial yachasqanchik riki mana paykunawan tupanchu CONEPkunawan y siempre kay CONEP chay wakiq iglesiakunapa contrampi rikaw Misionera Mundial riki abiertamente yachasqa chayqa wawqillaykuna pallaykuna. Hinaspa kaypi riki ayta otra iglesia también kay kimsa iglesiakunapas kachka, uno de ellas es Iglesia Bíblica. Entonces paykunapas a través kay organización Fe Cristiana en el Perú chaynintakama pronunciamiento chaqchuykamunku hinaspa nisqanku manam ñuqaykuqa mayqin partido políticotapas yanapanikuchu nispa. Vale la aclaración wawqillaykuna pallaykuna. Qué raro que el movimiento misionero mundial a través de la organización Fe Cristiana riki kay comunicadota jorquykamun, es medio raro wawqillaykuna pallaykuna. Yachasqa kay Iglesia Bíblica y Iglesia Misionera Mundial es político wawqillaykuna pallaykuna. Desde siempre política ruranku wawqillaykuna pallaykuna yachasqa chay incluso kay Iglesia Bíblica mantaqa riki hasta candidato presidencialkunapas lluqsirqan incluso partido político ampas karqan chay partido político chusmi rantikurusqaku yor forsayman rikaw payman rantiku mayqinmanchikampas y chay rantikusqa riki tenían partido político incluso candidato presidencial karqan incluso achkatam congresakunatapas apaykurqa. Pero qué raro que saquen esta comunicación
Rica, misionera mundial es netamente fujimorista. Kachkan cantidad videos de redes sociales, más cari con allá. Amana creo a ti que entonces, pero me parece bien que este comunicado salga, China Perique que aclaras Hakanampa. Bien, que hay cámara que hay tema de elecciones manto, Gilegona Palegona, Rimarin chica, que hay noticias nacionales, que hay de Muraikon Chicasota, que manaña ancha comentan chiña chulum paitaga. Manachaya, chaya, Enrique Tucuito, Pasasuan, Chica, Jarico, Nangare, que ya se están en sábado, domingo, haré que noticias internacionales, ya en la Tokurima y con una pasicao, sábado, domingo, aprovechan, chihuahua, chalegona, panchalegón. Chana, Kai, Villaco, Ivan, Jalari, Son Chica, Jalason Chica, Villaco, Ivan. Kai Chile, Pesrico, Aujilegona, Palegona, Jay, Warmiconapa, Hospital Lintapas, Wichai, con Cuña. Chay maternidad nisjanika chay maternidad peme que especial warmi con allá atendin hospital especial warmi con hospital especial warma con apa porque hospital del niño maternidad y hospital dicho warmi con allá principalmente con apa chay que canta hospital policial con apa hospital militar con allá chay naricao por ejemplo salud a todo al trabajador con allapa y chaynatari que mana trabajador independiente autónomo ningún chay con aparñata haré que sistema salud ricao a través de direza. Entonces can que hay especial hospital con con Palegón Chile pero que y Perú pues ni canta última encuesta y manichcanta que Perú manta manañas haricona atiña chuawaroraita nichkanko apagu lo nachakona chayna meme nisqancha chistichakon lluqsimuchka manañas haricona atinchikñachu wawaroraita chayse reke kona wawakuna mana achka anchañachu kachkan masqa kachkan jovenchakuna y machukunas reke masta mirachkan kay Perupipas según último censo 2025 chaypi chaynata nichkan incluso buslakuna grosería kuna waraqmi chay publicamos kanqa harikuna manaña yachanñachu ni wawa ruayllatapas nispariki publicamos kanqa warmikunaman trimaspapas igual manaña warmikuna wawakuyta munankuñachu manaña wachakuyta munankuñachu nispariki kayqa problema a nivel mundial wawqillayku mana kay Perullapichu sino a nivel mundial mi kay problemaqa pero manaraq kay Perupi chaykuna hawakuchkarqachu kay ni kay Latinoaméricapi hawakuchkarqachu chay hawakuchkarqa Japonpi principalmente Europapi chaykunallapiram hawakuchkarqa problema kakuchkan igual Chinapipas haykataña rimanchik chay maternidad nisqanmanta quizá huk punchaw kaymanta riki masta rimariswanchik incluso kaymantaqa más comentanapaq riki wawqillaykuna pallaykuna hasta con cifras con datos riki pero kaypi asllata rimarisunchik kay partimanta Chilepipas igual manaña riki warmikuna wachakuchkanñachu manaña qarikuna atichkankuñachu churiyayta chaysi riki maternidad yanqaña samakuchkanki chaypi obstetrakuna doctorkuna wawqillaykuna pallaykuna o matrona ningumi chay wiksayuq atendejkunata rikao entonces matronakuna yanqaña samakuchkan porque kaypi nichkan riki baja en tasa de fecundidad inferior a un hijo por mujer chulechellentañas warmichakuna wachakoqpas wakeja wachakonkuñachu riki julluq warmikunapas payayakuchkanku si pascunaña 30, 40, 50 años ni jare riqsijuna kachkanchu o jare riqsiruspapas mana wawayuqkuna riki julluq ninchiñami mana wawayuqtaqa riki jare kaspin warmi kaptinpas entonces julluqkuna llumpay kachkan wawakuqpas huk challaña chay maternidad wawqillayku yanqaña samakuchkanku usuchakuchkanku sueldollataña riki y naspapas Chilepi riki wawqillaykuna un sistema de salud es privado mana negocio kanñachu riki chay sistema salud o maternidad nisqanpi mejor wichqaykunkuña wawqillaykuna pallaykuna wichqaykunkuña kaypi claro nichkan cierran maternidad por falta de natalidad o por baja natalidad mari wawqi panchale masri mari chayñata riki chaynallataq kay
kay AIS kay migrantes o policías de la migración o Oqillegona Palegona paikonas kay gobierno Donald Trump kamachisqan wichqaronko suqta waranqa uña wawakunata ima uchayuqtaq uña wawakuna Oqillegona Palegona kaypi qhawachkanchik kay camioneta kay fotoman hina kay camioneta kay uña wawacha qhawachik kay qharipa wijawllanpi kay qhipanmanta kay policía aire que warmachata qapichkan wiksallampi pupullampi kachkan riki kay warmacha kayllapi may kay runapaqa uman rikukunchu baqachaykusunchik maschata chaychakama ahí está awaychik kay camioneta papas kay achkichankamalla kaypi puka achkichankacha chay alturachalla kay warmacha chayna uña warmacha kay warmacha kayka watachayuqkama suqta o qanchis watachayuqlla porque pichqa watachayuqchu kanmanpas ñuqaqa suqta watachayuqman tupachini ima uchayuqtaq wawqilleguna kay uña warmakuna kay tayta Donald Trump sufrichinanpaq tayta mamanta wichqaron warmakunatapas quitarqarin hinaspa wichqarqarinku chaqaya suqta waranqa manani suqta warmallachu mana suqtachunqa warmalla sino suqta waranqa uña wawakuna uña manani hatunkunachu mana adolescentes jovencitos sipachan mana claro paykunapas chay ukupiyakachkan porque chunka pusaq watanmanta uraymanqa riki warmakuna considerasqan adolescentekuna kaspa jovenchakuna kaspa 13, 14, 15, 16, 17 watankama Oqilleguna Palegona warmaraqmiki pero kaypi qhawachkanchik kay futut uña warmachata suqta watachanmanta quizay mas uña warmakunapas kachkanraqpas tayta mamanmanta rakikullanku Oqilleguna Palegona y chaypaq kay Donald Trump decretota firmaykunas chayllapa migrantita qatikachayku ni llaqtanmanpas kutichinchu mayna allinaq kanman llaqtanman kutichisunchik chaypi kachkanchik ayllunkuna tayta maman otaq riki primo, sobrino, no sé, tayta maman, hermano, pikunapas, tiyunkunapas, kachkanchik chaykunaña uywanaman nispallapas, sino wichqaykunku delincuentita hina uña warmakunata. Kay rurayninqa kay Estados Uniospaq manan primera vez Oqilleguna Palegona. Antes kunanqa 4 de julio, 4 de julio hamuchkanña. Manan 4 de junio, sino 4 de julio, ukillachallaña. Independenciankupaq aniversario paykunapas ñuqanchik 28 de julio rikao natinwa Oqilleguna Palegona desde kay Estados Unidos chay 13 colonias de Norteamérica nisqanchay colonias españolas, británicas, francesas, inglesas chaykuna riki parlar hispanko tayta mamanchikmanta rakikusunchik porque paykunaq tayta mamallankumanta rakikuchkanku abuelunchikmanta rakikusunchik independiente kasunchik nisqami kay Perupipas riki kay criollunchikkuna rakikuykun riki tayta mamallankumanta ñuqanchik kikinchik puraña gobernanakusunchik tayta mamanchiktaq sakispa nispa chay independenciata riki ruwaраmunku hinaspa riki Oqilleguna Palegona chay fundakuykusqanman paykunaqa kay costa atlántico nisqanpi nada allpachallapi karqaku yaqa Lima, capital Lima sayalla karqa yapa imaynam kay provincianchikuna provincia Huanta, provincia Ayacucho, provincia Cangallo chaynachallam karqa sapa colonia chay 13 colonias Oqilleguna Palegona taksachalla Lamarqucha patachampi chaykuna riki independizakuruspanku invadita qallaykunku kay occidente nisqanta chaypi chay punta yachaqkunata riki lliw qarirqaku igual kay kunan rurachkanku chaynata Oqilleguna uña warmakunata tayta mamanta rakikuspam riki tayta mamanta sipigurqaku hinaspam lliw allpanta quitaruspanku desde Atlántico hasta Pacífico riki Oqilleguna invaderuspanku lliw quitaronku chay punta dueñunkunamanta esa es colonización Oqilleguna Palegona mana paykunaqa riki chay mestizajita rurankuchu claro huk iskay mestizukuna kachkanya pero es medio raro medio extraño payqa puro colonos Oqilleguna Palegona chay tokoron hinaspañataq manaña mas allpa kanñachu suwakunankupaq hinaspaqa Mexicutañata invadiykur Mexicomantapas la mitad allpanta quitaron
Hinaspaqa mana chaywan contentochu chay suwakuspan rika hinalla acostumbrado suwakuypa chayllawan riki apuyakuypi huk lawkunataña qallaykun rika chay Hawái nisqantaña chayta riki mana atiñachu hinaspaqa chaynataña kay Cuba, Costa Rica chaykunataña invadita qallaykun chaymantaq kay sur lawtaña rika manaña colonizaspañachu manaña colonizankuñachu pero ichaqa riki gobiernokunata kayna paykunapaq kaqkunata hina churaykuspanku gobernachkanku rika wawqillaykunpa Estados Unidos llamanta gobernonchikkunañataq como gobierno peruano y todos los gobiernos de la derecha wawqillaykuna pallaykuna kaykunata permite kaymanta gobierno peruano rimayllapas rimarinchu chay mamakayku kaymanta rimayllapas rimarinchu nada wawqillaykuna pallaykuna kay gobierno de la derecha hambreador warmakuna waqachiq chay guerra ruraq wawqillaykuna pallaykuna ima uchayuqtaq kay uña warmakuna son exactamente más de 6.200 nishkanrika wawqillaykuna pallaykuna chay kachkan registrasqa kay T Marshall Project nisqanpi rika sapa punchawsi incluso deteninmanku kasqa iskay pachak iskay chunka suqtan warmakunata sapa punchaw chaysi wakiq warmakunaqa wawqillaykuna pallaykuna tayta mamantin kachkanku chay centros de detención migratoria nisqanpi chaysi tarikuchkan principalmente kay Texas lawpi aunque organización de derechos humanos llamkachkanku abogadokuna especialistakuna llamkachkanku hinaspa que denunciachkanku imaynam uña warmakunataqa presuchankichikqa ima uchayuqtaq paykunaqa nispa mana chayllachu rika presucharuyllachu sino manataq mikuytapas allin mikuytaqa uykunchu porque falta riki mikuy kunan kay crisis alimentaria crisis guerrawan crisis energética nisqanwan mikuykunapas mana puchuchu mana allin mikuyllapas kanchu chay warmakunapaq unqurun chay warmakuna o tayta mamanpas hinatiqa mana kanchu allin medicullapas hampiykunanpaq en caso ni médicopas kanchu allincha kanman riki medicullapas allin o mana allin kaspapas con tal que hampinanpaq mana kanchu ni mikuy mana kanchu ni atención médica mana kanchu educación kay warmakunapaq y mana chayllachu kay warmakuna kunan wichqarayachkanku mana huchayuq warma kayninta mana allinta gozaykuspa imaynataq chay warmakuna wiñanqa con problemas psicológicos wawqillaykuna pallaykuna chaychiki kay mikuymanta riman kay Donald Trump hinaspa chay Netanyahu hinaspaqa chay mikuyqa manam liwchapaqchu nisparaq rika chay mikuyta chay palestinokunapa o chay Franja de Gazapi kaqkunapaq mañaptinku mana mikuyqa liwchapaqchu nisparaq paykunaqa entonces pillan mikunan paykunallaña qullqiwan kasqanrayku atiyasapa kasqankurayku paykunallapaq mikuypas chay nispachik astawaña kay migrantekunamanqa ni allin mikuyllatapas qaraykunkuñachu riki wawqillaykuna pallaykuna kaypi nisqan hinalla riki chay tema migración wawqillaykuna pallaykuna chay control fronterizo chaykuna hinallas kachkan y kaypi uña warmakunata pagachichkanku yanqaman ni tayta mamankupas en realidad huchayuqchu wawqillaykuna pallaykuna quizás wakiqkuna rika fuerza Estados Unidos rika allin chay vida maskakuq yaykusqankun pero paykunapas tayta mamanpas allin vida maskaq risqankupiya chay huchankuqa mana chay delincuenciata ruwasqankuraykuchu corrupción ruwasqankuraykuchu mana corrupto kayninmanta delincuente kayninmanta preso kanmanku chaypiqa riki taytamanchik huchayuq ima huchayuqta warma niswanchik kaypiqa allin vida maskasqankupi rirqaku Estados Unidos yaykururqaku wakpiqa allin vidas nispa y kunanqa chaqay chay allin vida wawqillaykuna pallaykuna manaña riki servikunñachu mana valinchu wawqillaykuna chay llakiykakuchkanqa Estados Unidosppi chayñataq wawqillaykuna pallaykuna kay Irán y Estados Unidos ari hayninpa semana kay pasaq semanakama rimay kachkarqa
Estados Unidos y Chaynata Irán mi parlachkan con incluso Donald Trump alabakuchkar ñam rendikoron ñam reiga pakuchkan ña Irán chay paz diálogo nishanta que maskachkan naspami que reiga wachkan coñoga mana monakachishkaniko pero cualquier momento firmaron único firma y kuchunko ari ninay paga ama chay arma chay arma nuclear chay arma de mercurio chukon chay uranio arma de uranio ta ama nunca roachunku chay chayata ari ni kuchunku firma y kunay pa chay tamana ari nichkan korachchu chay chaymanta mana ñuqapas ari nichkanichu ruiga payawachkan nispari que haynin pa semana kamaga rimachkarganchi wawqillaykum Estados Unidos lanta pero imataq pasakurun kay domingo tarriko tarin domingo tarimarqanchik chaynan pataraq kay lunes paq wawqillaykuna pallaykuna pakiykunku kay rimayta Irán nikurun yanqa ñamqamqa Estados Unidos yanqam kay paz nisqanmanta firmayqa huk rato rimachkanki paz nispa huk rato ñataq atakawachkanki mana hamllachu sino chaqaya Israel pas ari chay papel firmananchikpim kachkan ama Israel ni chay Líbano chay Palestina chaykunata ama atakananpaq may ni chaytapas kasuchikunkichu yanqa rimaqmi qamqa tayta Donald Trump kanki nispan wawqillaykuna pallaykuna anyaykullarqa kay movimiento revolucionario de Irán wawqillaykuna pallaykuna hinaspa pakiykunku chay rimakuyta chay parlarita chay diálogo de paz nispa sutiychak chayta wawqillaykuna pallaykuna porque hinallaya Israel atakachkarqa chay Líbano nisqanta mana chayllachu hinalla Estados Unidos pas disimulado chayllarika manam chaynam kay estrecho Hormuzpim chay base militar mantarik armanwan qawachiwachkan dronkunam chayman lluqsimunatinmi ama chayramananpaq ariki chayta destruykuni eso es ha sido defensa nispa pero en realidad mana defensachu wawqillaykuna ima parlayllama parlachkanki disimulawnintaqa sikuchkanqataq o sea, imaynam huk runa masikiwan rika chimpapura sayaykuspa parlanki rika amaya kaynanakusunchu nispa hinas waqtantaqa maquinapispayki chitpichkankitaq disimulawlla chakintaqa haytachkankitaq pero simikiwanqa awiraqucha amay piñakuychu pacificacionchik yan nichkankitaq huklaw hawaykunankamaqa sikotapas hawachichkankitaq imañama chay diálogo de pazqa kanqa rika wawqillaykuna pallaykuna prácticamente burla chaymi que Irán nin rika qankunaqa yanqa rimaq kankichik chaqaya chay parlarinanchikpaq chay papelpi porque kay Iránpa kachkan chunkapichqa rimaykuna rika chay pacificación ranankupi igual Estados Unidos papas iskay chunka suqtan rikachkan chay papelpi qillqakuna y chaypi kachkan ama riki kay Israel ni mayjin vicinun llaqtatapas atakananpaq pero kay Israel mana ni chaytapas kasunchu hinata chay pacificaciontaq parlakuchkaychik unikuq mana Iranta atakanchu rika mana Iranta atakanchu pero hinalla vicinunkunata atakachkan principalmente Líbano nisqanta imapaqtaq kay Irán atakan Irán meriki primero chay linda lauta atacan kay misilkunata kachaykarin balakunata soldadonkunata yaykunaspamiki manchachin chaypi yachaqkunata chaypi yachaqkunañataq manchakuymanta riki anchurikunku ama chay misil chayarunanpaq ama chay bala hapirunanpaq asurikunku riki chay guerra sosigaykunankamaya asurikusunchik nispa chaytañataqsi kay Israel hawan hinaspanin kay wasimanta ripukusqaku abandona wasitam tariruniku kay wasiqa ñuqapañam nispa hapikuykunku wawqillaykuna chaynatas kay Israel riki kay Medio Orientepi o chay Palestina nisqanpi mirakuchkan
aunque va que Palestina no existe, esto que el otro, bueno, chay ta hukunchaña. Existen, man, existe canta prima son, sino que chay pica, chay palestino gonata, ni son chiquia, Franja de Gaza, Cisjordania, Jordania y Líbano, Palestina, y chay nayata que Siria, paikunata atacan. Kunan chakaya o Franja de Gaza pipas, wasita destruyeron la iglesia man jayaigos, iglesia ni católica escapancho. Total destruido kakuchkan ya edificio kunan kunan imanich kamya chay tayaikus paikich invadimoichik manam chay wasinku kanñachu manañam yachankuñachu chungni kuchkanñam. Chay chungnin man hayaikus paya chay pia wasichakamoichik como cualquier invasor waujillaikono, pero eso se llama invasor. Pero paikuna mana ninkucho invasor mecánico ni sino colonos, somos colonos. Yaikus pam tariniko mana dueño tamay dueño cancho, mejoran cancho, sachan cancho, ni wasimpas cancho, total. Chung ni alpaman mi yai comunico nis panchay peu no paegona yachacoita monanco y yachacongo desde chay 1946 o 48 chay Guatamanta y na chay costumbre yo no paego na sapa wata chay mi que cae Israel manta riman chinas baja Israel o ambición una pelea elapi. Israel siempre ataca a vecino llaqtakunata. Pero mana yanqachu atacan, chay atacas panyachaganichkani manchachin chaypi wasiyuqkunata. Chay wasiyuqkuna llaqtayuqkunata uywayuqkunata tarik ayqichakunku manchakuymanta balaps qapirullawasin anchurikusunña nispa. Qipantañata Israel pasakuyku anchunniqtam tariruniku nispañata duñakuykunku. Kotita muna, que policía chay picach, que policía ni controla, si nos baja. Chungne wasi man viago camoni, hamgonak pita hangich, duño canico babay. ¿Cuál duño canque? Baño y tamonas para ver hamu ya reclama en ese balata hawachin. Mana caso congo no ten balear haring, mana chay preso aparunco. Hamayanga chagua me hamuch canque preso renis, preso aparunco, no tengo que reclama cuñacho, cotigo cuñacho, tampoco a poco invadiscan, porque cae. Israel pa Oman pesrique o chay Israel runa con Oman piscachkan ya pachayan chay Medio Oriente tanto kay Sinai chay lao porque chay pertenecen con Enrique Egipto man chay Sinai lao chayta Egipto man quitaita monachka. Y chayña tari que chay Franja de Gaza ataja ya de frente ni hay kuchkanko porque ña chungnichkan ñari que así bien ese to chay pinalara 1.500.000 runa kona ya chachkanko karpachakunape pero manaña mal básico nañacho y chayña Cisjordania y Jordania chay kunataps igual atacachkangota konan Libanota chaymi que toda la vida Israel man tarimas paga guerra ya pe vecino llaqtakunawan Israel que atacan vecino llaqtakunata manchachinanpaq y manchakusparik ayqichakunku chay ayqichakuruptinkuña tariki pasakuykunku chungnej allpamanmi yaykukamunikunispa chaymi mana chayllachu wawqillaykuna pallaykuna kajaya kaypi Hezbollah Israel paykunas kay semanata parlarinku antes chayraj enaspa ninku bueno Irán merique yanqarima niwachkanchik chaynaj parlarisunlla nispa pero kaypas yanqallay wawqillaykuna pallaykuna kunallan qawasunchik Hezbollah nichkanriki Israelpiwan acuerdasunñaya amaña chay peleykachunñachu nispa porque Irán que paquita mona Estados Unidos hacharon Israel presidente Netanyahu ta hacharon ta chay Hezbollah kunata imana hanguna pacificación ta firma chkani kunachkatin gay taruakuchkanki porque chay petróleo ya chay energías niskan o kay material energético ninguta chaykuna subikoron niku awqllaygun chaywaña tarik llapa imapas huicharikuron más Donald Trump huchayuqriki chay arancelazo guerra de aranceles chayuqriki
totalmente Estados Unidos igual que llaqtakuna riki total fracaso man yaykukuchkanku riki wawqillaykuna palaykuna. Chaynapi kay riki como Israel qaqcharon hinatin Israel riki acordaykun amaña atakananpaq rikaw. A ver, kaqaykaypi niwachkanchikta justo chaymanta rimaspaq. Kaypi ima niwachkanchikta chay parlarinmi nispa kaypi rimachkanchik. Parlarinmi nispa. A ver, kayta chaman. Porque Irán riki niykuron oy qamkunaq yanqa rimaqmi kankichik nispa y kaypi niskanchik Hezbollahwan Israel acordaykunku pacificacionta tregua nisqanta pero chaqaya kunan punchaw qayna punchaw y kunan punchaw 48 horas iskay punchawmi 24 horas 24, 48 horas. Chaqay iskay punchaw challapi wawqillaykuna pallaykuna Israel kaqlla atacaron chay Hezbollah. Ninku publicaykaramun BBC Londres. Israelwan Hezbollah, mana Irancho sino Israelwan Hezbollah, o sea chay Líbano. Chay tregua o sama chaykusun amañ atacanakusunchu nispa niykun. Pero ratun manja pajarintin minchantin manja atacachkanñataq. Porque kay parlarisun nisqanqa miércoles punchawtachus lluqsimurqa porque lunes tariki chay pakikarorqa lunes tarde pajarinintinpaq riki Estados Unidos aqchaygurqa Israelta miércolespaq kay lluqsiykamurqa riki acuerdo ñay kachun nispa. Juevespaqa atacachkanñataq wawqillaykuna 150 posiciones nisqankaypi wawqillaykuna chayta atakaykun kay Israel huk iskay punchawllapi. Chay guerra mana tukuy yanqam ninku parlarisun ya ari parlarisun nispa wawqillaykuna pallaykuna. Mana chayllachu kay yachasqanchinan huk partipi kachkan kay pukllaymanta rimanapaq pero kayllapi rimachaykusunchik. Irán riki wawqillaykuna pallaykuna seleccionasqa kachkan kay Mundial 2026 paq. Equipo iraní kachkan seleccionasqa pero manas paykunaman chaynata chay hinchas iraníes paykunaman Hoyta munancho visa nisqanta wawqillaykuna pallaykuna hinatinsi kay embajador de México riki haqcharichkan Estados Unidos chay visanta ya hupuy mana chay imaynata mamunqa pukllaq. O sea mana kunankama Irán participangachu manachu yachakunchu porque ñas Iranja incluso preparakurunkuña ña incluso ña despedidatapas ruwarunkuña equipunchik richkan Estados Unidos mundialman nispa ña chaytapas kay pasaq semanata ruwarunkuña festejarunkuña. Pero mana visadun kanchu ña Europapi ña suyachkanku Estados Unidos man yaykuykuqllaña equipo iraní wawqillaykuna pallaykuna. Pero mana visata huptinqa mana Estados Unidos ya hunan chay visata. Hinaptinqa imaynatataq kay Mundial 2026 kay FIFA pa kay Federación Internacional de Fútbol Americano FIFA paykuna organizasqanpi participanqa Irán. Ningakucho ya por walkover por no presentarse nispachu perderachengaku porque chayqa pinqayman apanqa kay Mundial 2026 ta wawqillaykuna pallaykuna pinqayman apanqa FIFA ta pinqayman apanqaku señor FIFA imaynama organizanki mundialta mana visa hukuq llaqtamanqa nispa riki wawqillaykuna pallaykuna. Chayna kachkan kay
asunto riki wawqichalay panchalay mana chayllachu kay partimanta rimaspa kachkanraq más porque a ver urapaq pasarwasqanchik wawqillaykuna peleaykuna jefe de ejército libanés kunan riki kunan punchaw illasqa Pakistán nisqanman porque chay Pakistán mi wawqillaykuna peleaykuna Estados Unidos pa umachasqan chay pacificación tarik firmachit obligachkanriki firmachita Iranta mana kikin Estados Unidos porque si kikin Estados Unidos rigapakuspan firmachin ganaptenga Estados Unidos riki rigapakusqan rigapakuspa firmachisqan kanqa y mana atengacho ni umanpas huqarita riki wawqillaykuna disimulachkan rikaw hukllata firmachichkan hukllata hikutachkan hukllata tanqachkan firmachinanpaq nisunlla hinaptinqa chayta ari nirun hinaptin Estados Unidos ya ves riqawachkanmi firmanaypaq kikin Iranpunim riqawachkan ninanpaq wawqillaykuna hukllata rurachin imaynama chay riki kay ejército libanespi chay jefe riki Pakistanman illan chay Pakistanpi riki chay kachkan acuerdo firmanankupaq chaypi parlariq wawqillaykuna chaypi kasqa general Rudolf Aykaq general Rudolf Aykaq hinaspa paykuna parlarinqaku wawqillaykuna palaykuna imamantay parlarinqakupas chaynam pasakullachkan Israel kaypi Israel wañurachin militarkunata chay Libanoskunapat hinaspa imaninta pantaruspam ñuqayku wañurachisqaniku nispa sichu militar libanes wañurachinma Israel tinatinqa imaninmanta Israel no imayn pantarus wañurachin chay diferentita wañurachinki así wañuchisqaykimanta ñuqapas sepisayki nispam Israelqa contestakun wawqillaykuna paykuna manachun kay Franja de Gazata chay iglesia católicatapas bombardearunku de frentita bombardearqaku pero imanirqataq kay ejército Israel pantaruspam chay iglesiaykitaq bombardearqa ejércitochik pantarurqa misilmiki muyurusqa manam chaytachu atakan pero imanasunma pampachaykuwaykuya ñachik destruisqani ay kaynam chay runakuna wawqillaykuna peleaykuna kakullanku mas rimari wawqillaykuna peleaykuna mas rimari kay partichata avanzaykusunchik porque paqarinqa atisunchik tukuyta además paqarinqa resultado segunda vuelta chaykunapiwan riki atrasakusunchik kachkanraq achka rimay chayñata riki imataq pasakurqa kaypi rimachkarqanchik kaynan pachata rikaw Irán ni con Estados Unidos hamqa yanqa rimaqmi kanki huklawninta atakawachkanki huklawnintañataq firmasunchik niwachkanki Israeltapas ninchikña amaña chay Líbano nisqan Palestina nisqan atakananpaq pichaqaya Israel hinalla Palestinata atakachik hinatinsi kay Donald Trump riki chay ratulla hayasqa o sea chay Irán chay diálogo de paz nisqanta manaña munaptin hayasqa riki Netanyahuta tayta Netanyahu imatam chay atakanki parlasqayku ura ama atakaychu firmaruchunraq chay Irán firmarutinñachiki qipa punchawta imaynata ruraspapas atakankichik yanapasayki chaypi pero kunan ama atakaychu imapaqmi atakanki niptinsi riki qamqa pitaq kanki harkakuwanaykipaqa nispa contestakurun chay Netanyahu kay Donald Trump kayqa chay lunes martes lawman pasakurun lunesta riki Irán pakikun ya chay tarde o paqarinimanchus chay Donald Trump hayasqa chay Netanyahuta riki imayna ama imat hukunki niwankiqa ñuqam salvachkayki qam cárcel marinaykimantaña qamqa ñam procesasqaña rikina llaqtaykipi karqanki chayman salvachkayki ama cárcel marinaykipa qanmi uchayuq kanki kay Irán mana parlay munananpaq nispa riki wawqillaykuna pallaykuna hikutan kay Donald Trump hinatin chay Netanyahu imanintaq kay Donald Trumpta ama rabiachiwaychu ñuqaqa pitapas atakani munasqayta munaspa yanapay ama munaspaqa ama yanapaychu pita qamqa kanki permiso mañakunaypaqa
pajarin tichayan meñoja guerra hallaykosaq vecino llapachayan vecino llaqtawan. Incluso Egiptoampas, Egiptoampas hallakuykusaman guerrata ama harkakuwankichu. Nispansi chay Netanyahu riki Netanyahuwan Donald Trump discutinakunku chay telefonuntakama telefonollanas hayanakunnas chaypis peleakunmanku kasqa riku awqillaykuna pallaykuna. Netanyahu pas mana riku upallakusqachu munaspa yanapay munaspaq mana natin chay publicación kachkarqa riki Israel me paquieron Estados Unidoswan parlarenin manan Estados Unidos yanapanqañachu nispakuna riki chay publicaciónkuna kachkarqa awqillaykuna pallaykuna chay partichakuna no sé lliw medio de comunicación pichu publicasqa imaynacha pakasqanachusmi chay publicación kachkan pero chaynas pasakunman kasqa awqillaykuna pallaykuna. Chaymi kay willakuykuna kachkan hinalla riki kay Israel atacachkan mana Estados Unidos kasuspan awqillaykuna pallaykuna Estados Unidos hinalla rimaypi kachkan. Hayna punchawpaq imanintaq kay Donald Trump acepta hina karqa riki Irán. Hinalla riki Pakistan ruegapayachkan Estados Unidos pa sutinpi firmaya nispa riki sapa punchaw chiki ruegapayachkan imayna chay hinatun arini hinalla kasqa yapatawan hayna punchawpaq riki kay Irán wawqillaykuna pallaykuna. Hinaptin chaqaya hina hayna punchaw mana chay exactamente fichachanta hawachikunchu no sé chisichu karqa chay entrevista o kunan temprano karqa entrevista imaynachkama chay partichata mana hawachiwanchikchu chay fichanta pero ichaqa chaypi chaqaya Donald Trump huku periódicowan o periodistawan rimaspa nisunchik alabakunman kasqa hinaspa nin ñam Irán aceptachkanña Irán ñam nirunña manañam nunca chay arma nuclear ni kanqachu nispa ñam ari nirunña nispa pero chay rimasqan horas chay pero mana riki chay entrevistatapas rurasqaku kayna estudio nisqanpichu mana sino chunniqpis chay establopi wawqillaykuna pallaykuna huk estudio tariki ruaykurusqaku chaypi militarkunawan cuidaykachispa chay waqtanpiñata karqa riku campo chaypis helicóptero listo chayllaña suyasqa o avionchu campo suyasqapas manas chay periodistapa chay utaq chay empresa televisorapa oficinanpichu chay entrevista kasqa natin chaypis chay rimasqa ñam Irán aceptachkanña manaña nunca chay arma nuclear kanqachu pero en realidad mana Iránqa chayta aceptayta munanchu. Iránqa nichkan ninallam chay nuclearniqa kanqa nispa Estados Unidos justo hayninpa rimachkarqanchik Estados Unidos nichkan riki chay Estrecho Hormuzta kichay hinaspa entregaway arma chay nuclearnikikunata riki ñuqa entregaway mana entregaway munaspaqa Chinamanpas Rusiamanpas pimanpas entregaykuy ñuqaykum huykuptikuqa munasqaykim huykusaq chaypi tukunqa nispamiki pero Iránñataqmi mana munanchu manam nuncapas chay arma nuclear mana arma nuclearniqa kanchu manam arma nuclearniqa kanchu chayqa solamente investigacionllapim kachkan chayqa huk asuntokunallapaqmi chay uranioqa manam arma nuclearpaqchu nisparik ima arma nucleartataq ruachkani nispa defendikun chay Estrecho Hormuzmantañataq manam chay Estrecho Hormuztaqa entregaykimanchu más bien firmay ñuqa administrasqa chay Estrecho Hormuzta nispa chay iskay partichapimiki mana acuerdo kachkanchu imapaqtaq kayta Estados Unidos kuterispa hayka kutitan yaqa sapa semana kaymanta rimachkanchu awqillaykuna pallaykuna nimpamantaraq ya killapas pasaronña masña pasaronpas Irán miña aceptaruchkan ñam perderunña manañam kanñachu capacidad misilística nispakunaraq rimaraq ñam ruegapakuchkanña pero chay ruegapakuy tukun astawan más piñanakuypa awqillaykuna pallaykuna pero en realidad mana ruegapakuyqa kanchu sino Estados Unidos yariki disimulado yariki Iranta chayna manam de frentechu awqillaykuna pallaykuna kay Estados Unidos actúan manam de frentechu
imata chay huy con Pakistan man hinaspaya chay Pakistanta ruegachichkampas Iranta parlapayananpaq tinchisipas chaqaya kay entrevistapti nikaramon manañam chay arma nuclear kapunqañachu nispa pero chaqaya inaspari que kaychata churachaykusunchikraq kaylawchama chaqay wawqillaykuna pallaykuna chayta rimaron hinaptillan Estados Unidos o sea chay rimachka chay entrevistas kan orasa Estados Unidos atacachkasqa huko Puerto Laupi, o sea que Estrecho Hormuz Laupi, chay Puerto Laupi, chay cuartel ninchu karqa o misil kuna churananchu, radar kuna kanan ninmi, chayta Estados Unidos atacachkasqa. Y yachasqanchik hinariki ratullanman kay Iranpas contestakun wawqillaykuna pallaykuna. Ratullanman kaychat churachaykusunchik ratullanman. ¿Dónde está? ¿Dónde está? Ahí está. No, esto no es. Estito es, no. Bueno, kaykamal. ¿Dónde está? ¿Dónde está? Bueno, kaypi mana chay parte chata churamos hanichu. Bueno, chay tariki rimaykusunchik. Ratullanman atacayunata dice, kunanpaqa ima pasakoro. Chaqay wawqillaykuna pallaykuna. Iskay hawaqta atacaron mientras periodistaman alabakuchkan ñam Iranqa perderon ña capacidad misilística kaytaq kachkan pero nada challañam chay challawan ñam defendichakuchkan manañam atinñachu chaymi ruigapakuchkanña nin pero chaqaya wawqillaykuna pallaykuna imata pasakoron coterachikon hinaspas kay Kuwait nisqanpi chaynataq Bahrein nisqanpi chay Golfo Persikopi chay iskaynin hawaqpi Estados Unidos pa chay bases militar ninkunata lliw mismirirachin wawqillaykuna pallaykuna Donald Trump alabakuchkan Iranqa ñam perderon ñam regapakuchkan nispa inas disimulawqa atacay con Iranta Iran ñataq coterachik hinaptin si chay entrevistas kanmanta ni completanpachu entrevistas kan seguramente Donald Trump mari willaykun hinaptin chaymanta ayqikuspan avionninman subispan pakakunman kasqa Donald Trump manchakuymanta chaykuna pasakuchkan chayqa pakasqa wawqillaykuna pallaykuna chayqa mana ancha publikachkunkuchu chayta mana chayllachu kaymanta tukunapaq Estados Unidos rikinin pagasaykim Iran ama hinakas kaywanchiki chay Iran rik acepta hinaña karqa rikaw kay semanata porque ni kurun que Irán pagasayki 12.000 millones de dólares ta pagasayki chayta entregaykusayki natin riki firmaykusunchik ña nispenate chay qollqewanqa firmarunqañam nispanerqa chaychiki chay Donald Trump alabakurqaña kunanqañam aceptaron ña qollqita nispa chaymantañataq semana riki kunanqa munaykachin 24.000 millones de dólares doble 24.000 millones de dólares chaynatam entregasayki nispa Iranñataqsin entregaway puni porque primero riki Estados Unidos firmaron y natin chaynata entregasayki nin Iranñataq nin manam primero entregaba y natin firmasayki porque ñam hiñuykita yachaniña kunanqa ninmi riki faltanraqmi firma faltan kayna wakna nispa burlakuwanki naspaq nunca pas entregawankichu chay 12 millones o 24.000 millones qollqita mejor kunan pone huay firmanaypaq nispa chayna kachkarqa chay acuerdo justo chaypimiki chay Irán riki acepta hina karqa chaymi kay Estados Unidos riki nichkan o Donald Trump nichkan ñam Irán aceptachkanña manas nunca arma nuclear nin kanqañachu nispa pero mana chayllachu wawqillaykuna pallaykuna chay ratun anunciaykun Trump ñam Irán perderunña ñam ridikurunña pero bombardeanakurunku kaypi publicaykaramun después del ataque imataq pasakun wawqillaykuna pallaykuna
kunan punchawpaq Irán nin kaqlla kunan punchaw sábado wichqaykusaqmi yapatawan chay estrecho Hormuzta petróleo subiconqa hasta $200 por barril. Jaininpa chay wichqaykuptin hasta 150 hasta $180 jayparqa uklawkunapika generalmente hasta $150 jayparqa. Kunanñataq nichkan hasta 200 subinqa petróleo nispa wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chayna pasakuchkan kay guerrapi, o sea, huklawninpi parlachkanku paykunamantaqa. Huk waqtanpiñataq sikunakuchkankutaq. Huk waqtanpiqa Donald Trump alabakuchkan ñam Irán perderon ña nispa. Huk ratonmanqa como Estados Unidos atacaron kutichikuchkanta. Mana yachakunchu haykapi kay guerra tukunan wawqillaykuna parece que burla, pero kaypi niskanku Estados Unidos uchayuq nispa. Mana chayllachu sino pampanakuychas qallaykunqaku riku wawqillaykuna pallaykuna chay guerrapi chay misilkunata manachun Israel atacachkarqa, Irán kutichikuchkarqa, Israel atacachkarqa, Irán kutichikuchkarqa, chaypitaq wañukurqa kay Ali Khamenei wawqillaykuna pallaykuna chayta riki yaqa tawa killaña wawqillaykuna pallaykuna chayta riki nichkanku kay 21 de junio solsticio de invierno imaynanpi chay 21 de junio man tupachishkanku nan 6 de junio llaraq rikaw chaypis kanja kimsa punchaw procesión homenaje chaypis mana chay Ali Khameneillachu sino wakiq chay líder wañuqkunatawan pampanakunqaku hinaspa chay homenajita ruranqaku wawqillaykuna pallaykuna chaysi chayman participanqa 20 millones de personas chayna nishkanku. Entonces hamuchkan ñariki chay homenaje kay Ali Khameneipa favorninpa wawqillaykuna mana chayllachu Jaininpa ña rimarqanchikña kay portaaviones General Ford nisqantas kay Irán rik atacaron mankarqa hukpiñataq ninku manas Iránchu atacasqaq sino soldadokunas mana chay guerraman rinan rayku kañaykusqaku kikinku puni nispa rimay kachkarqa hinatinsi chay CNN chay canal de periódico estadounidense yaykurusqa chay portaaviones ukuman hinaptinsi chaypi videopiri que fotokunapi grabaykaramusqa total ukun yanay total destruir cablekunapas kaylawman waklawman si wawqillaykuna pallaykuna kakuchkan total destruido ukun wawqillaykuna pallaykuna chay camarote o sea chay dormitorio chay soldadokunapa puñunankunapas total si uchpay wawqillayku colchonkuna frazadakunapas lliwcha chay portaaviones General Ford riki karqa portaaviones último modelo de la Armada estadounidense. Último modelo. No sé, hayka millón pachanin nincha chayse más moderno changas que chawaki portaavión con añatas tumpa viejo nejonaña ricao que General Ford nisqanche más moderno chayse conan destruido recuaujile con para con chayta que Donald Trump pakarja rijainin pa con arimarganjiña pakarja pero chayta conan chihap charamun cuaujile con kikin canal o cadena de noticias CNN paikona yaykurun o sea reportero yaykurun unas video kuna foto kuna torko param mana chay video foto kuna atisunch publicaita por derechos del autor rico aujillegona palegón entonces pero ñari que publicas gaña pero Estados Unidos imanenta Donald Trump imanenta chaymanta altos mandos militares con paz anja nada chayam hukawak chayam chayagat perdicharon riki chay rato ali chayga chisaqku chay miña taller piña kachkan taller mas aparon ku chay ali chachkan aujillegona palegón kunan kay kamariki kay parte manta Estados Unidos Irán manta rimarunchi paqaren riki rimachkasunchi kay Latinoamérica nisqamanta Bolivia Chile
Anki chaymantapas rimananchik mawqillaykuna pallaykuna pero mana atirunchik churikaw. Más bien kay guerra Irantam churayguswan karqa kay hukninmantam rimaswanqa karqa rik. A ver qué podemos hacer. Kay kasuraqta rimananchik kachkan wawqillaykuna pallaykuna. A ver, hinata rimaykusunchik porque manachusmi atirusunchu pajarenqa rimaytaqa chaymantaqa porque pajarenqa elección pasarunqaña rikaw. Entonces hinata yakunan rimasunchu wawqillaykuna pallaykuna Boliviallamantaña pajaren rimasunchik rik. A ver, un ratito vamos a seleccionar. Kay kimsa chanta rima chaykusunchik pajarenpaq churaykusunchik wakiqta. Hinatay unos 10 minutos más rimaykusunchik kaymanta wawqillaykuna pallaykuna. Imataq pasakuchkan? Chilepi aclarunku chay derecha kastamanta chay kast nisqan runata. Imataq pasakuchkan kunan chay Chilepi chay presidente de la derechawan porque kay pasaqa presidente rikarqa presidente de la izquierda. Penati kunan riki mana izquierda valinchu kayna wakna nispa derechaman quykunku. Chay derechawan imataq pasakuchkan chaqaya 112 programas sociales nisqantas Chilepi kunan kay presidente Kast anulaykun wawqillaykuna pallaykuna. Hinatin sillapa estudiantekuna calleman lluqsikuykuna natin Chilepi kakuchkan protesta. Kay José Antonio Kast chayta ruraykun kaqaya programas sociales imakunapin chay programas sociales salud, educación, cultura, alimentación escolar. Kay Perupipas chay programa social kunas kachkanmiki en salud aytapis SIS, educación aytapis beca 18 wakiqkuna rika wawqillaykuna pallaykuna. Cultura pipis kachkan rikaw. Alimentación escolar aytapis qhaliwarma wawqillaykuna pallaykuna es un programa social. Y mana chayllachu kachkantami huk programa kuna, o sea kaypi nichkan pachak chunka iskaynin programa social se. Mana huk programa chayllachu. Kay Perupipas hayka programa kunata kachkan tanto salud, educación, igualito pues, ¿no? Chilepipas karqa chayna kaqllarik. Kunanqa anularon chaysi Chilepi kakuchkan protesta kay gobierno de José Antonio Kaspa contrampi. Aytapas gobierno de la derecha wawqillaykuna pallaykuna. Chaymi kay elecciónpi kunan kay Perupipas chayqa pasakurunmanmi nispa nichkanku. Manaña chay nakunata qhawarisunñachu, manaña chay videokunata qhawarisunñachu. Porque pajarin elección kasqanraykun kaykunata rikunan yuyay manananchik. Ahí está, protestas en Chile. 35 detenidos, heridos. Kaypi kachkan, la educación no se mancha. Proyecto nuestro, no se ima chakuna chakachkan litero chakuna. Mana chayllachu, Colombia. Colombia pe jainimpa ña pasaron ya elecciones. Pero chaypis frauderon riki ka Estados Unidos pa yanapasqan kamachisqan wawqillaykuna pallaykuna kay derecha. O sea kay derecha ganaron Colombia pe, pero mana limpio chatachu ganan, sino kaynampata. Huk local votación pis kanman kasqa tawachunka pusaqnin electores. Según video hawasqayman hina rikachkanmi chay video, chaypi nichkan kaqay electores lista rikaw sutin kay Perupi rikaw manachu chay elección puncha rinke firmaq o dedu chaykita ñupqinatenqa fotontinkama kachkan anchaymi chay padrón electoral. Chaypis tawachunka pusaq votante, pero chay acta de elecciones nisqanpi chay tawachunka votante haykamantaq miraron pichqapachak pichqachunka suqtanman más de 500 veces wawqillaykuna pallaykuna. O sea chay mesa número 1 nisunchik ya
48 votantes, pero resultados 556 votos a favor de la derecha. Miracoron elector waujillaykuna pallaykuna. Chay minichkanko kay Perupi chayqa pasakoronmanmi. Imaraykota chay embajador estadounidense Jurado Nacional Elecciones rinman karqa. Waka Colombia periki privado privatizas chay punta pasaq presidente riki privatizaron kay elecciones ruraqta. Bueno, nos ima sotempas waka Colombiape porque cada llaqtapim sotin kunarik diferente kay Perú piñataqmi ompe a través de Jurado Nacional de Elecciones. Oklao kunapek Tribunal Electoral chayna huk sotiyuq kunarik chayta riki punta pasaq gobierno privatizarusqa wakpiqa privadoña. Entonces chay empresa privada chay eleccionista ruran mana kikin gobierno chukaypiqa riki chay Jurado Nacional de Elecciones estatal raqmi. Entonces kaypi nichkanku kay Perupi ganaron derecha hinaspaqa lliwmi privatizaron llapachanta salud, educación, salud pichaqa SIS, ajá salud kachkan direza, o Ministerio de Salud chayta lliw privatizaron yakuta privatizaron pukyuntinta llapachanta nichkanku. Chayñataq riki privatizaron educación, privatizaron gataq imataq a ver llapan empresas mineras llapachan chaykuna ña privatizasqaña pero masta privatizanqaku chay kakuchkanraq riki chay lotikuna vacíoraq Petroperú primera listapi kachkan privatizanankupa universidad pues privadoña kanga todo privado kakun wawqillaykuna pallaykuna. Fujimoripa mana rantikuy atisqantamiki kunan riki rantikuyta tukurunqaku. Claro, yaykuruspallaqa disimulanqa hinaspaqa riki wat iskay wat pasaykutin disimulaspalla rikaw llew rantikuyta qallaykunqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está, en Colombia kaqay kikin gobierno Petro riki denunciakuchkan fraude en más de 5.300 mesas de votación wawqillaykuna pallaykuna. Más de 5.300 mesas de votación Pesrona miraron. 50 electores recorrieron 500 votantes. Y más de 5.300 mesas pichay, seri que wawqillaykuna pasakoron wak Colombia P. Argentina igual gobierno de la derecha gobernachkan maya qamkunaqa mana rimankichikchu imanasqataq mana Argentina man pero man tenemos para cuidado vamos a ser Venezuela che Robert Sánchez vamos a ser Venezuela pero imaynapitaq mana rimankuchu nawan derecha ganaron genaptenqa vamos a ser como Argentina comer carne de burro como Bolivia pues derecha ganaron ahí está problema wawqillaykuna pallaykuna kay kamallariki wawqillaykuna pallaykuna kunan tutapaq rimarininchik masta comentachaykuita munarqanchik pero ya no se puede ya no se puede ya. Ahora pasaron llumpayta ya galam 10 de la noche llegamos caña, falta cuarto para las 10 de la noche. Rimarininchi. Rimarininchi. Punchawpa mitakuynimpi revista semanal Rimarininchi chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.